Okurugiirira aha batuura, ebi byona byatandika shaaha ina z'akasheeshe ahi zaahikira shaaha mwenda, omugyenzi nibagira ngu ahabw'eky'okunywa yaaruga omu magara g'ensi egi. Ebi byaba aha round about ya Kakoba ah'omu rurembo rwa Mbarara. Okunywa omukono kwingi ahabw'okuba tutandikire aha kukoma hariya n'amabara gonka mbwenu ekikwatiraine n'okunywa kandi nibatandika kunywa kare, kunywa nibatandika omu kasheeshe mpaka tibakusheesha mbwenu bo nibaraara nibanywa. Nibakora ekikwatiraine n'amabara ga Kakoba, security eine kubanza ekagamba amabara aga, amabara gabaire maingi omu kacweka aka, amabara bushuba nibesherekamu hati ahu gahika aha kubaita bo kuganywa gakabamara amaani. Ekindi baine kubanza bakakwata amabara bakagakwataho bakagaha obwire aho nigaiguriraho nangwa bakaigura shaaha nka munaana zaaba nka shaaha itaano bakagakingaho. Kandi kyahika aha kuguza omuto n'omukuru tigarikwahura. Hati ab'amabara ku barikubateekamu security bakora ki? Bananka hati abantu bakyendeeza aha kunywa. Pooriisi kuruga aha kitebe kikuru Mbarara yahika omu mwanya ogu, omubiri gw'omugyenzi baagutwara n'abandi bantu babiri kwongyera kubahwera aha kucondooza. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aha omuri Mbarara.